ngagai semua penatai bala komiti, bala ari rumah panjai sepiak. Nyadi ngelalu ke penatai semua kitai. Shalom enggau minta bala kitai. Jadi aku deka minta bala kitai ke megai tanggung pengawa baka ke pagi tu ngemais ke pengerami tauka pengurang ba majlis kitai baka tu baka ke pagi tu. Lalu lebuh aku mengumumkan ketibaan YB lagi, kitai yang berbahagia, yang berbahagia. Bebaskan ya Tuhan, lepaskan kuasa kitai Tuhan ari setan, Tuhan. Haleluya. Haleluya. Mana, selamat pagi, selamat datai. This is our chairman, Brother Kudi. This is our vice chairman. Yeah. Hello, thank you, thank you very much. Puji Tuhan. Yeah, yeah. Hello. It's a great. I think it's good. We give another best. Oh, this is so nice. Hello. Majlis dipersilakan berdiri mengumumkan ketibaan pengarah Unifor yang berbahagia Dato' Georgina Afiangau. Later, later. Welcome, Dr. Georgina. Good to see you. God bless your time. Wow. Hi. Hello. Okay, okay. Tuhan sangat baik telah mengumpulkan kita semua di tempat ini. Amin. Okey, mari kita memuji Tuhan dengan lagu hari ini. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan. Mari kita bersuka. Sekali lagi hari ini. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan. Mari kita bersuka. Semua di dalam Tuhan bersuka. Semua kita nyatakan dalam Tuhan. Oke, semua bersuka, bersuka dalam Tuhan. Mari bersuka, bersuka citalah, bersuka, bersuka dalam Tuhan. Sekarang bersuka, bersuka citalah. Sekali lagi kita nyatakan hari ini. Karena berkesudahan. Amin. Kasih setiamu Tuhan, selalu baru rahmatmu baik. Hari berganti hari, hari berganti hari. Haleluya. Tetap kulihat kasihmu tak pernah berakhir di hidupku. Semua kita nyatakan Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik. Amin. Untuk selama-lamanya Tuhan Yesus baik. Sekali kita katakan Tuhan Yesus baik. Haleluya. Sungguh amat baik untuk selama-lamanya Tuhan Yesus baik. Sekali kita katakan tiada berkesudahan. Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik. Amin. Untuk selama-lamanya Tuhan Yesus baik. Sekali lagi. Tuhan Yesus baik. Amin. Sungguh amat baik untuk selama-lamanya Tuhan Yesus baik. Yeah, I seldom dance, but I feel like I just want to dance with you. Yeah, they were together. They continue steadfastly in the apostle doctrine, teaching, and fellowship, and in breaking of bread and in prayers. They are together. Good morning. Welcome. Kung ako Ingles, nga ako libay sa rito. May our mighty God and loving God will bless you all. But due to the rocket high, the rising cost of the building material, we are facing challenges and difficulties. Baik. I always say, kalau saya dijemput untuk fundraising ke ataupun majlis-majlis seperti ini, saya ada satu kerja yang sangat, I have a very good job. Ya, di mana saya kadang-kadang saya terlalu sibuk, tidak ada masa untuk pergi ke gereja. Tetapi apabila saya hadir di seremoni yang seperti ini, I join together to praise and worship Jesus with you. And I feel very, very blessed. Okey, yang berbahagia Datuk Georgina Afia Ngau diikuti Elder Gabriel Liz Chin Chong, seterusnya Dr. John Ong dan Pastor Daniel Anak Kion, Encik Daily Joseph, Elder Kuti Sanda dan Encik Tommy Ong Yong untuk pecah tanah. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Satu, dua, tiga. Kita jari kita. Haleluya. Fill me up with your smile. The sunshine brings the light. Fill me up with a flame. Alright, ready. I will let you One, win two, this smile. game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe Alright. and sound. One, two, three. Tuhan Yesus baik. Safe and sound, I'm safe and sound, I'm safe and sound, I'm safe and sound, I'm safe and sound. Okay. So I, aku tu Pastor Daniel Kion. Jadi tu memang ya ti cukup berega ba KSBC. Dia udah meri siti impact ti besar dalam pengawal di Majlis Pecah Tanah 15 hari bulan tu tadi. Jadi Tuhan berkat ke gereja tu mau cukup ya besar. Anak pengarap tu dia kita terus oleh mansang kemua dan terus mai impact ke besar dalam penghidup kita secara peribadi dia mega dalam pengawal Tuhan keseluruhan. Jadi gereja KSBC dikena ngambil ke oleh mesai ke nama Tuhan ba area tu. Jadi ngambil ke nama Tuhan terus dikemesai ke dalam nengah KSBC pelayanan KSBC. Jadi bangunan tu bukan semina jadi ke gereja nur kita semiang hari Minggu tang pihak mega dekat merekat ke pelayanan bukai baka School of Your Ministry Malaysia Baptist Theological Seminary. Jadi ngarap ke semua kita bersampi lalu memujur ke pengawal keniri ke gereja KSBC itu. 2 tahun dah. 2 tahun kita dekat diri ke gereja tu ya lalu menembuka lalu dia meh visi pengawal Tuhan dengan KSBC dekat nyadi siti change agent dalam pengawal perubahan anak-anak Tuhan. Puji Tuhan, Tuhan berkat ke semua. Amen.